Етӗрне районӗнчи Ҫӑкалӑх ялӗнче пурӑнакансем Артур Герасимовпа мухтанса ку пирӗн Кулибин теҫҫӗ. 28 ҫулти каччӑ Шупашкарти шӑл юсакан клиникӑра водительте тӑрӑшать. Канмалли кунсенче яла ҫул тытать. Кунта вӑл тӗрлӗ техника пуҫтарать. Хальлӗхе икӗ трактор, самосвал, пӗчӗк грузовик тата ҫӗрулми кӑларакан агрегат ӑсталама пултарнӑ. Ку тӗлӗнтермӗш трактора ӑсталама Артур Герасимова ҫулталӑк кирлӗ пулнӑ. Кил хуҫалӑхӗнчи ӗҫсене пурнӑҫлама пултаракан техника пахалӑхӗпе лавккара туяннинчен нимпе те кая мар, чылай енӗпе лайӑхрах та. Пӗтӗмпе тенӗ пекех вӑл автомашина пайӗсенчен тӑрать. Жигулевский урапасем, ҫӑмӑл машина, и гусеница, транспортерная лента. Ыттисем те кабине поликарбонат, хӗлле ӑшӑ пултӑр тесе. Сивӗ 20-30 градусра та сивӗ, сивӗ мар ӑшӑ ларса ҫӳреме. Мотор ӗнтӗ Жигулевский, коробка та Жигулевский, задний мост Жигулевский. Чи йывӑрри мӗн пулчӗ тесен шӳтлесе моторне йӑтса вырнаҫтарасси тет. Трактор гусеницин кашни пайне акӑ уйрӑмӑн касса кӑларса шӑтарса пӗрлештернӗ. Ятарласа туянса профиль квадратный 20-пе 40 ятарласа тунӑ ҫакӑн пек форма темелле. Кашнине ҫакӑн пек лартса, прессовать туса ҫакӑн пек хатӗр пулать. Кашнине ну, хатӗрлерӗм ӗнтӗ 120 штук. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑллакан каччӑ ӗҫленӗ вӑхӑтра та чӑваш юрри-кӗввине итлет. Кабинӑра магнитола кирлех эппин. Трактор хӑвӑртлӑхӗ сехетре 40 ҫухрӑм таран, ҫавӑнпа хӑрушсӑрлӑх пирки те манман. Янӑравлӑ сасӑ кӑларакан хатӗр вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пек аппаланса тунӑ, хӑтланнӑ япала. Пӗр каслӑ Ҫӑкалӑх ялӗнче пурӑнакансене юр тултарса лартни пачах та шиклентермест. Артур ӑна хӑй тракторпе тасатсах тӑрать. Кирлех пулсан ытти ӗҫсене те пурнӑҫлать. Ҫамрӑк Кулибин пытармасть, пурнӑҫра механик та, слесарь те, сварщикпа дизайнер та пулма тивет. Кун валли ятарласа вӗренни те кирлӗ мар. Техника ӑсталас туртӑм Артурӑн ача чухнех палӑрнӑ. Шкула ҫӳренӗ вӑхӑтра вӑл мотоцикла юр тӑрӑх чупакан тума пултарнӑ. Малалла самосвал, грузовик, икӗ пӗчӗк трактор пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Артур Герасимовӑн гаражӗнче кирлӗ техника пӗтӗмпех пур. Пӗринпе вӑл юр хырать пулсан кунпа ҫуркунне ҫӗр сухалать. Кӗр ҫитсен вара мотоблокпа ҫӗрулми кӑларать, хӑйсене ҫеҫ мар, кӳршӗсенне те. Сӑмах май, асӑннӑ техникӑна Артур пӗлтӗр виҫ уйӑхра пуҫтарнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кӗреҫепе кӑларса вӑхӑт ирттерес вырӑнне питӗ меллӗ. Кӗске вӑхӑтрах тап-таса ҫӗрулми ана ҫине тухса выртать. Килтисен вара ӑна пуҫтармалли ҫеҫ юлать. Ылтӑн алӑллӑ ӑстаҫӑ пытармасть. Ялта кирлӗ техникӑна вӑл тата та ӑсталасшӑн. Ҫавӑнпа та Ҫӑкалӑх ялӗпе тӗлӗнтермӗш техника тата та чупӗ-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.